Россиядағы кінік олғаннар аразында «Мин хоосчыбын, мин іди кӧрчем» тіп тӧртінҷі чайаачы марығ иртче. «Колесо обозрения» социальный проект Art Social чыындының паза Россиядағы музейлер чӧбінің хабазиинаң толдырылча. Пӱӱл ол театр чылына чарыдыл парған. Республикадағы музей ол чӧрімге хозылып, кінік олғаннарнаң тоғазарға нымах кӧклӱ театрның тоғынҷызы Эдгард Арутюновты хығырып алған. Хакасияның саблығ артизі музейнің кічіг аалҷыларын улуғ хапчығында артын килген кӧклӱлерінең хынып таныстырған. Олар нименең пасхалалчатханын чарыт пирген. Кӧзідімге, «Репка» нымахтың матыры Апсыхты холға кизіп алып кӧзідерге кирек. Хайзы кӧклӱлерні турғыс саларға чарир, ол ӧнетін итпезе ле аңдарылбас. Хызыл пӧрігестең азы холларын тоғындырарға тізең пір саңай ӱс кізі киректелче. Артистке полызарға олғаннар сала маңзыра чӱгӱргеннер. Оларға кӧклӱ театрның тоғызын сынап кӧрер оңдай пирілген. Хазых нимес олғаннарға мындағ тоғазығлар уғаа туза. Мындағ мероприятиелерде олар развивают постарының моторикаларын, олардың кӧбізінің моториканың, мелкий моториканың проблемалар полча. Паза ол детско-родительский отношениелер олардың пик пол парча. Олар амғы времяда родительлердің время чоғыл ынза палаларның хада время иртірерге. А мындағ мероприятиелерге олар пар килчелер, кӧмес хости пол полчалар, ӱдір-тӧдір чоохтасчалар, ну, детско-родительские отношениелер пик полча. Мастер-классха городтағы кінік олғаннарны чонға социальный полызығ пирҷең устаныс ӧнетін хығырған. Пеер ідӧк «Теремок» интернаттағы палаларны ағылғаннар. Республикадағы музей оларны пастағызына чығбинча, аймах тоғазығлар, марығлар иртірче. Ол палалар же піс оларды кӧрбинчебіс. И пірезі пілбинче дее полар. Че ол палалар пістің пар, олар кӧптер. Оларны хайдағ-да чир кирек, хайда олар чыылызып алып, сағыстарнаң ӱлезіп аларлар, я. Аннаңар мындағ мероприятиелер, сағынчам, кирек, оларды иртірерге кирек сыбыра. Аннаңар музейдең ох паза мастер-класстардаң, хайдағ наа мастер-класстардаң таныстырарға кирек оларды. Чтоб олар постары хайдағ-да ниме ит пілгеннер. «Мин хоосчыбын, мин іди кӧрчем» марығ чайаачы кирекке кӧптең кӧп олғанны тартар пӧгіннең чуртасха кирілче. Анда музейзер килген олғаннарның парчазы араласхан. Оолах-хызыҷахтар ӱс аймах пӧлікке чарылып, тӱбін пасха тоғыстар толдырғаннар. Оларның хайзы даа театр чуртазынаң палғалыстығ полған. Тоғыстарны ӧнетін комиссия паалир, иң артыхтары Москвазар ызылар. Анда марығның салтары иділер.